nih, kenapa, sayang? Iya, itu lagi sharing, nanti follow ya. Habis di-follow nanti tak blok aja. Eh, kebit tiang catet klian adat klian dinas sing ada, Gék Sherly, sing ada di gumin Kemenuh uling kaja kanti kelod. Maksudnya? Yé, Gus Badrut. Ah, jadi nggak boleh lagi tuh orang namanya Gék Sherly, nggak boleh lagi tuh, Rai. Aja deh, benyet langsung ninggal, ih, Badrut aja, Badrut aja, nih. Iya, minta sekali lagi tuh, Pok. Iya. Kecek sing mabulu dah. Tuh madan kecek plat L. L. Luglig. Minta tuh-nya lagi sekali. Iya. Tuh, Pok. Iya, semangat dikit tuh, Pok. Tuh, Pok. Iya, tuh, Pok. Iya, yang tuh, Pok. Ayo, sira malih yuk. Adek, ada yang mau ngibing lagi? Ayo, ya, sayang. Tuh, apa tadi? Pertama, jangan tegur. Jangan ke mana-mana, nonton terus Dewata Bali Channel untuk momen luar biasa yang ada di Bali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Dari vlogger. Yeay. Nah, tepuk tangan dumun. Meli beton ke luar angkasa. Penontonnya luar biasa. Meli bubuh ke Australia. Penabuh di tiang putih-putih sekali. Méh, luar biasa nggih, penabuh di tiang ganteng, luar biasa. Nunas tepuk tangan malih pisan. Aduh. Pangastun garan di tiang dumun. Om Swastiastu. Om Santi Santi nyelah panak ané. Om Santi Santi, sira lah kepatut niki. Ah, mémé aja bapakné. Aja. Jo. Binsat Jo. Ibu nak demen menyanyi nyak menyonyo. Aduh. Sing Om Swastiastu, Om Santi Santi dijanji kuda man nilai bahasa Bali ja agama. Ah, 100. Bah, yén kéné unduk muridné di parkir besik né. Aduh, ampura nggih. Niki pas peteng nyan tiang nak tunian pelih ningalin, apa adané, nomor 2 nika bang pelih tiang bakat mikir dija ngayah di penataran Abasan kemu tiang ke Singapadu di Abasan. Oh, tuh, aja. Sherlock. Oh, Shirley ada, Sherlock sing ada. Aduh, ini tiang berpikir uling tuni. Sira peseng tukang kecek niki nggih. Sira. Wayan Bagus. Oh, Wayan Bagus. Niki tuge. Nih. Oh, Wayan Bagus tadi tugus. Hah? Biar tua tapi bagus gitu maksudnya, nunas tepuk tangan dulu. Kalau tiang mah heran, heran tiang. Tumbén jani tiang nepuk kecek sing mabulu. Sebenarnya Pak Wayan Bagus mabulu napi ten? Hah? Pak, da untul-untul Pak, lemo né Pak. Iya tiang bepeng 5 persen. Mimih, kéngkén nika Pak. Adi meték. Dan kéngkén Pak, biar meték, nak mahal meték mangkin, nggih. Né tukang kendang tiang, aduh. Kabiah gitu. Aduh, luar biasa. Nah, yén kéné-kéné pasti demen masuriak. Coba ngajak masuriak malu. Hei, gitu. Kayang néné anu mana ada, kéné pelajaran kerauhan milu nah. Bo melajah, hei, jani kalau magending, binyap di hei harus keras minyen nah. Ah, ada au. Eh, néné nah, bangkat saja néné anu ya. Nah, bisa nah. Nyak ngibing bisa kan? Ngoyong ini nah, sing kija-kija nah. Cén. Oh, ini, nah. Ini malu, ini malu, ini malu. Ini malu, ini malu, ini duri, dija né. Aduh, néné, anak sing bang iping sing néné bang sopo dah. Aduh. Né kéné pasing nyen gelis kaset nyen. Nyenan duka Dwagung istri titiang nyen. Nak wénten titiang riki lantas ring jagat Girimayo, di pesisirin Girimayo, titiang dados panyeroan. Ngiring Dwagung istri titiang, I Serlo, eh, I Serli. Tuh, Bo. Oh, Serlo adané, oh. Serli tapi. Aduh. Ijo ya kali jani tan matangi. Yén ngulian sing makita, napi kéngkén nénénan kali jani sing matangi. Coba gelurin. Dwagung istri. Apa? Eh, nak onyang, tuh nak séhat-séhat, kéné nak dini ya. Jantung né koné, oh, gelur-gelur, alus-alus kidé. Eh, niki durung matangi kéngkén ulian tan makita, napi kéngkén niki? Adé Rai. Iya. Adé Rai, Adé Rai. Iya, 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 iya. Ah, jani cang pesu kéto. Pesu mangkin. Pesu yang jani. Heeh. Maksudnya pesu kéngkén? Yéh, demen atuh dija. Pesu di sisi napi di tengah? Coba tunang cang takon Dé Rai. Iya. Pak Buluk. Oh, macam mana gitu? Ya kadang-kadang gitu tuh cang man, Bu, ada di Rai. Aduh, Pak Wayan Bagus. tunang tugék ketakonin. Pak Yang Bagus, dija luung pesuang, di tengah apa di sisi? Di tengah aja di sisi. Kéngkén nih. Yé, di tengah di sisi nggak boleh lah gitu, apa tuh tolong bapak atau wangi. Ha, jangan saya tadi itu maksudnya cang dija pesu di sisin kalang, apa tengah kalang, no? Oh, hajan ini, no, Dé Rai. Sumber ramé semetoné dini, Dé Rai. Sampun 1 juta. Nah, yén gitu, siaga, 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 jani mbak, di sini jani kal pesu tawangi. Inggih, inggih. Nah, yén gitu, siaga, siaga, ditu malu dah, Dé Rai. Inggih, ampun, dikang, dikang, niki, anu, pirane, taring, panten, magonjol aja ibu nih. Pesangané. Rai. Ya. Ayo siaga, Mas, tarik. Durus, durus, Mandala Ratu. Hadam, hadam, samang. Pesangané, ayo penabuh tarik, Mas. Pesangané. Pasang ke samping. Adé Rai? Ya. Ayo, dikene-kene ini zamannya kalian sekali, sekali langsung nih, jegég, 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 jam. Aha. Yé, wénten saya hatur. Kéngkén. Rika. Ané cén. Rika. Oh, mbok totona. Tuh, Déwa Ratu tuh ajum-ajum nyidang mbok totona, Dé Rai. Yé. Yé, jangan salah. Sugih to. Yé, jangan salah to, madan bodi paralon to wangi. Artiné? Paras ayu bodi cara galon. Yé. Tapi ampura, Mbok, kalau Mbok lah pengen langsing seperti titiang, tiang ngomong resep, Mbok, nggih. Napi resepné nika? Oh, sing perlu koné. Tapi yén wénten ibu-ibu agak mokoh-mokoh bedik, bénjang singgah ke Alfamart né dauhné, meli Sunlight. Meli Sunlight? Di sana tuh alih tulisan menghilangkan lemak-lemak membandel. Ini kejek-kejek ibu-ibu tuh. Mirip. Rai. Iya. Ampun antos satu. Nyén. Ampun antos, no. Nyén ngantos encang. Né, né, né. Né, né putih cara batu akik, né, né. Putih. Ada, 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 né. Putih, itu sing putih adané. Nyén. Itu sing putih. Tapi. Klau. Lanturan masalah halus gitu. Terus, terus, Ratu. Luwir kati. Nah, kita kan juga yang paling kalau ni. Oh, ada orang main, ada orang kemu. Yo, digoyang, hey. Ngadaang bedik sing makijap. Ayo malu. Engkén? Angsur, engkén canoknya. Angsur. Malu. Tumben. Lu, lu, lu. Aduh, luar biasa. Suksma niki majeng ring semeton tiang sareng wénten mriki ring wewidangan jagat Getas. Nunas tepuk tangan majeng ring ida dané sareng sami ring wewidangan jagat Getas. Bumi seni, bumi tenget luar biasa, Madé Rai. Bumi tenget? Iya, luar biasa. Mara neked cang dini Déwa Ratu masanggra cang jak ibu PKK. Hah? Nih, ibu PKK nih baju-baju kuning nih, nih, nah. Iya, mau namanya Surapati. Artinya? Iya, baju kuning menarik hati semuanya. Iya, iya, itu sing lén. Apa, Rangi? Monang Maning Surapati. Monang Maning Surapati, artinya? Baju kuning menarik hati. Iya, cang lén. Napi? Monang Maning Surapati. Napi nika? Baju kuning cara tai. Sing gitu tawangi, tapi bisa ongkos nasi kotak. Sing gitu tawangi, busan ya mau payah cang diutuh di belakang Déwa Ratu, ibu-ibu PKK penyanggra luar biasa. Nunas tepuk tangan malih pisan majeng ibu-ibu PKK dini, oh. Dija bin maan ngalih saé, mau payah cang lantas di belakang, mau kita cang lantas ngencah ke WC dini, ternyata WC wayah, Dé Rai. Di wayah? Misi aksara suci. Woi. Aksara mang tawangi. Mang napi? Mangsit. Iya, mau kita cang ngencah Déwa Ratu Dé Rai, sangkala ya nyamcah cang sangkala Déwa Ratu Dé Rai. Iya. Cedokné bolong. Nyén nawang suéca kayang nénék nang bin 6 bulan tutup karya, bin cang atur ayah mai cang kal nyumang. Tapi sumbang tuh. Nyumang cedok. Oh, benar tunian orang atuh tenget WC dini. Benar. Misi kobra. Maksudnya? Oh, itu pengkerangan. Liak kobra sing misi yéh padané. Jing, ngawag-awag gumi Blahbatuh, gumi seni. Cang né ngelah lo, cang dini dak tahu nanti kemenuh. Eh, Blahbatuh nyi uling payah nyi ngaturang ayah mai ngawag-awag kan nyi sing tadi gitu. Dija tekan kembang rampe kat nénék kat. Dija? Iya, di dagang, eh. Bungut nyi di dagang, tapi luar biasa. Déwa Ratu lantas mapayah cang ditu tawangi. Ada pada alit-alit ada dua ngorta. Ah, pasti nénék. Tuh, ini potong cara sopo jak jarwo tuh, orang. Tuh bonék, tuh ada nih bonék. Ngorta ya jak dua tawangi. Kéngkén ngorta. Kadén nih. Lu ngorta-ngortané. Kéngkén bet nih. Yang tolih ada baju barat tuh nak lu pramuani gitu aja. Teko lantas méméné. Kéngkén bet nih. Kadén nyi lu ngorin. Wih, kéngkén bet nih. Iya, di kemau, di kemau. Sing tawang di baju barat tuh nak bencong gitu. Ah, ini amlak kebun jalan. Oh. Iya, jangan salah, cang orang bencong, maaf, cang sing bencong. Napi? Begal. Begal apa? Bencong gagal. Ah, itu jangan salah, cang ini cewek lo, Rai, ngerti lo. Cewek. Cewek. Apa cowok? Ya, mau bilang cowok. Nah. Ye, bandingnya sebelah tembok, kan, ya. Aja, nih. Mumpung penok sedang ditujuh tuh. Apa artinya? Binyapen ané di selat tembok tuh mengkita nyujuh ke orang ngibing. Oh gitu. Aduh, yén cang orang ngibing bareng-bareng itu dia jijik tau. Jijik tau. Ah, jadi tapi yang salah cang nih cewek lo, Rai. Cewek. Iya aja nih. Cewek nih, Kak. Tuh, coba cek pasti wé. Nih. Oh. Atuh tan cewek. Apa? Yang mau cewek, Bu, eh. Oh, menjadi cacang. Cedok. Apa cedok? Coba cek pasti ngelenok. Sangkalas dini. Sing misi langsé. Sing misi? Ulian taléné atuh ngono golato-lato. Bungut jadi golato-lato nggak boleh kita cang nih cewek kalau ada perbedaan cang jak mbok-mbok baju kuning néné no. Tapi perbedaan. Iya, yang paling apa-apa nih melé no. Yén mbok-mbok dini apa-apa nih makanan ciri khas Palembang. Tapi? Empek-empek. Yén cang kan lén. Tapi? Tebu majemu. Apa tuh? Tebu tuh. Wéh. Ini maksudnya tebu aneh tuh, gitu loh, nggak boleh sih jijik tau. Bapak kena ibu, bapak. Terus sugra nak lingsir tuh, tonton wangi. Ampura, Pak, melang negak sénter kenapa? Iya, nyi dot bahasa Inggris yang baik dan benar. Bin mani singgah ke Pekan Blahbatuh, eh. Ané baru nih bedauh tuh. Meli sélo. Sélo. Tuh belablab kebus-kebus amah. Wah, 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 wah. Bebular mungut ya, kan? Ha, jadi tak ada geser lirai. Ha, jadi ngerti apa lagi itu kamu tuh? Dari mana? Dia ke Meno, busannya kan nyemput cang ke Meno. Saya takonnya ditu. Mangkin dumun. Bener? Bo takon tiang kliang adat kliang dinas nih. Apa? Oh, muak, muak, takon, muak, muak, takon, takon. Apa muak, muak? Aja, ini kenapa saya? Iya, itu lagi seri nanti follow ya. Ya, follow. Habis di follow nanti tak blok aja. Kebit tiang catat kliang adat kliang dinas sing ada, Gék Sherly sing ada di gumin Kemeno uling kaja kanti kelod. Maksudnya? Ye, Gus Badrot. Aja dah, nggak boleh lagi tuh orang namanya Gék Sherly, nggak boleh lagi tuh, Rai. Ah, jadi menyep cang so nyegel, i badro jo, badro jo, kéto cang dosa. Ah, jadi Gék Serli daripada nyi, oh, ada nyi kelebak kéné, oh. Oh, panak panretik ini nyi. Eh, do nyak ora-ora dan Aja, né ada mémén i koper, oh. Aja nggak boleh lo gitu cara cang aturang ngayah mai di rahina wenginé mangkin, apalagi di ari panyineb panenenan ri Pura Penataran Abasan. Abasan luar biasa. Tepuk tangan malih pisan niki majeng semeton, pastika sané ngamong pura niki luar biasa. Persatuan kesatuan ada dari semeton sareng sami ada dini tawang nyi. Kanti nyakit yang 2000 ibu to. Cén. Niki masak unyang. Sing kéto to madan, nak apa dané nak karya, asal makarya pasti misi kéto tawang nyi. Oh, Pak Mang, Aja, né sing cara gumin nyi, Déwa Ratu, lah né karya di umah nyi. Éngkén. Eh, Cik, Cik. Aman mik niki, Pak, nih, aman nih. Ada sing orang aman. Ini dibi cang ngigel di Karangasem, Bang, mik hidup mati, hidup mati, ya, Pak, bungut-bungut cang setrum, oh. Iya, apa bungut busak gitu? Aja, ih, Bapak beraninya sebelah tembok kan, bé, bok kan kamu, oh. Aja, awas kita cari kamu ke sana ya. Siapa? Ya, yang mana mau sama aku? Eh, aja, duh, berondong, berondong, nah, nah. Ayo kita ngibur. Lagu Bali. Lagu Bali. Penyanyi, penyanyi. Magending. Magending. Ayo semeton titiang sareng sami sané wénten mriki ring wewidangan jagat Kertas. Sané mangkin titiang jagi ngaturang hiburan lagu Bali. Sebelum perkenalkan titiang artis pop Bali, nama titiang Ayu Saraswati dan niki adik titiang yang bernama Ayu Bayu Pinaruh. Dan ibu Gék Ayu Pagarusi. Awal ini sekarang lain. Nyén. Tumpek kelurut. Iya, satu lagu saking titiang tembang saking Dék Ulik, tembang sané majudul Bangkung Ngamah Balé Banjar. Wéh, wong bungut bangkung ngamah balé banjar. Ané bener? Eh, bangkung ngamah gula. Bangkung ngamah gula. Oh. Sing ngencing manis bangkung mah. Sing, bangkung demen ngencing né manis-manis kan. Ayo, minta tuknya sayang. Iya. Itu bagus tuh kan. Iya, minta sekali lagi tuh, Pok. Iya. Kecek sing mabulu dah. Tuh madan kecek plat L. L. Luglig. Minta tuknya lagi sekali. Iya. Tuh, Pok. Iya, semangat dikit tuh, Pok. Tuh, Pok. Iya, tuh, Pok. Iya, yang tuh, Pok. Eh! Maksudnya tuh cepok nak setem suara atau nyanyi. Oke, tuh, nggih. Lagu Bali. Lagu Bali. Bangkung ngamah gula. Bangkung ngamah gula. Lagu Bali. Lagu Bali. Gula ngamah bangkung. Lalu, kesemang kéné. Nak setem suara. Oke, tuh. Kunci di W dan C nggih. Bungut WC. Oh. Kunci di B, Bli. B apa? Bungut, bungut, bungut. Lagu Bali. Lagu. Gula ngamah bangkung. Bangkung ngamah gula. Apa yang ngarang, Dek? Ih, aja nih kamu masih bocil, nggak boleh lah kamu gitu, mana masih bulu, oh. Aja nih, ayo. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli, kajebegen beli ajong kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing merasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung tiang jalan mula, nelponin beli. Lék-lék bayun bapak tuh. Nggih, swastiastu, Bapak. Inggih, nyelang galah jebos, Pak, nggih. Yéning titiang mataken cawis jebos, Pak, nggih. Tenang, Pak, tiang jelema niki, Pak. Berpikir Bapak tawangi. Napi? Né jelema apa borong landung? Beli dija né. Bengah nyi. Napi? Beli dija né. Dané. Ulian rasa sayang tiang kapining beli. Kajebegen beli ajong kapining déwék tiang. Pingsan bapak. Mara cang main bepingsan bapak salingke cang niman. Ampura sira panitia driki. Sedia ngambulan jebos nggih. Ada, ada ambulan. Mara poin cang bapaké wayah bon parfum né. Napi? Bon parfum né plat B. Wéh, né sugih Bulgari. Ih, sing. Napi? Balsem kan bono. Nggih, nyelang galah jebos, Pak, nggih. Beli dija né? Di Getas. Di Getas. Macire munyi Blahbatuh to, Nyi. Beli dija né? Di Getas. Tadi singkat-singkat gitu dia. Bin cepok. Beli ngudiang né? Beli nyanyi. Kayak nenek nih aku mata gedé. Adi ya. Oleh. Bin cepok. Ada, gue ngaji lu mah kijo gue ngaji. Nah, bo kalah to gitu, bo badeng kan di udang né, bo kalah to. Asalnya gitu-gitu to, Wangi. Hah? Mara pok icang lén boné. Engkén? Plat A. A nepi? Arak boné. Ada selingkuh, nah. Sing ngidang gending. Sing, aduh, sing tiang orang magending, Papa. Ada selingkuh, nah, nah, mundur, kan? Ada selingkuh, nah. Nah. Wah. Oh, gas, bapak no, Nyi. Ada selingkuh, nah. Wah. Tak dadi gigi sempat. Eh, berarti bapaknya setia nih. Setia. Setiap tikungan ada. Ampura Pak Rabi niki, Pak. Sané cén madué kepatutan niki. Oh, niki. Nah. Oh, ampura, Bu. Selang rabi jebos, Bu, nggih. Ampura, Bu, tiang nak muani, Bu. Yén Ibu sing percaya né préksa, Bu. Jejeh cang wangi. Dibi cang ngigel di Karangasem, ngerayu bapak-bapak sing tawang sampai ada ibu né bungut cang gauk, oh. Daripada cang kéto, ada cang ngaku. Kéto tiang pepes nelponin beli, bangku mengamah gula, klingkang klikung jalan mula, bangku ngamah gula, klingkang klikung jalan mula. Stop. Adi Rai. Ya. Bapak né ngroko né to, Wangi. Nggih. Ternyata bekas magai di jenderal. Adi kéto. Duur né koplar. Ya, nak bapak to pelih nganggon sampo. Pelih nganggon sampo. Oh. Ya cara nyi. Sampo clear anggon akak. Apa, apa clear? Clear to bersih. Bersih. Hah. Tapi luar biasa. Kéngkénang ban tiang lakar madaya, ngolah somah nakalné buka beli. Betara, Betara, suba Pétro, ngajak somah bisa gogo. Kok malu? Nak mula mokoh-mokoh kéné hari ini. Yé, yé, nénénan lén, né. Apa lén? 505, Bang. Apa 505? Polar. Polar. Eh, halo, sayang. Sini, tak kasih nyonyok, ya. Ayo, sini ke depan. Sini. Sini, ayo maju ke depan. Iya, sip. Luar biasa mentalnya. Eh, perkenalkan diri dulu, siapa namanya, sayang? Depa. Depa. Depa udah sekolah? Kelas berapa? TK. Oh, TK. Depa harus selalu rajin membantu orang tua. Kalau bapak bekerja, harus dibantu. Kalau ibu bekerja, harus dibantu. Kalau bapak dan ibu sedang bekerja malam-malam, harus dibantu. Saya buang megaé. Adik, apa namanya, bisa menyanyi? Menyanyi apa, sayang? Selama Selama Badeng. Wayah kan, kadén cara bintang kecil Selem Badeng. Amat yo anak alit cara gini, selem né Selem Badeng. Eh, kéngkén. Anak né tanggung deh kéné. Gumi cara jani nak aluh dadi nak muani, nak muani dadi nak aluh. Kéngkén. Béncong, béncong. Kadé nyi apa cara lo? Ya, gimana nyanyi saya? Coba nyanyi, coba nyanyi. Selem, selem badeng. Badeng cara ada. Dia kan beli badeng. Yang penting beli ganteng. Asik. Ayo, gumi. Gumi cara jani sampun gila, siapa lagi bisa gengsi? Meo, meo. Alih ja bikulé. Bikul gedé-gedé. Ya. Stop. Nanti nyanyi lagi ya, sayang, ya. Nah, Bapak ke sini. Bapak ke sini? Oh, enggak. Tadi Bapak ajak mamitra. Rasanya mamitra, masa witra matimpal. Kadéna jelék aja mamitra totonan. Ya, tiang lah masih mitra di Gianyar. Nyén? Mitra 10. Bungut nyi, toko bangunan tuh nanya. Betul. Adik, ya, nanti ke sini lagi, nanti kakak ngambil uang 50.000 buat adiknya ya. Nanti tak kasih di sini ya, tunggu aja di sini. Nanti sekarang kembali dulu. Sebelum itu cium dulu, sayang. Dépa, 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 ada kija binyep. Sang ada kija. Melukat orang ibu nah. Ada melukat. Eh, nyek jelek-jelek ipiana. Wah. Iya. Ya, duduk dulu ya. Iya, nanti maju lagi ya. Silakan duduk ya. Tepuk tangan dong buat adik Dépa. Luar biasa nih. Ya, silakan duduk lagi, sayang. Sini, tak antar ke posyandu. Pasti guru TK ada bagus pitaro tuh. Pirato. Penampuh. Eh, bonék, bonék, main. Eh, main. Utang orang Om Santi Santi malah bonék, main. Ngiring aturan ya, alit-alit yuk. Ayo. Ayo. Eh, bisa tukar ke sebuah ini di bawah penataan. Ya, ayo. Ayo, asik. Isi kantong diri. Ayo, nah, ya. Ayo, sini, sayang. Ayo, adik. Ngatur ayah. Ayo. Ayo, ya. Tadi timpal kedang mana, ya, ya, ya. Ah, Bapak jadi ngibing, kira, nah. Kira, nah, ayo. Ijo, Pak, ijo. Ke WC, Pak. Cedok bolong, Pak. Ah, Rai, ada yang sama ngibing, Rai. Udah, angka 10. Weh, wow. Tiga lah. Yé, yé, yé. Eh, Ju, Ju, celeng, Ju. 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 Wah. Wah. Ju. Ju. Naik, Pak, ngigal. Né nak ngibing apa nak goyang sebenarnya? Sing tadi kok ngibing, eh? Eh, yé, yé, bas ponga, bas ponga. Pengibing ni bakal ngalih ya, Rai. Ini yang ada ayah bapak ya. Ini mana boleh kerayuan. Ini ayah, ayah coba saya. Asik. Asik. Yé, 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 yé. Eh, suksma. Atur suksma. Eh, suksma, Bapak. Mamui. Wéh. Yuk. Ayo sini sayang yang di belakang. Ayo, tak cari ke sana sini, ayo. Yo, digoyang. Asik. Bang, dia boleh kerayuan kerajaan amat raya hari kalah. Begini makin, yuk sayang, digoyang. Ya. Eh, sajan kumis bagus mirah kau, eh. Asik. Satu, dua, tiga. Iya. Ayo, sira kayun malih. Terus. Ayo, sira malih, yuk. Adik, ada yang mau ngiring lagi? Ayo, sini. Nah, jak dua, jak telu, jak empat, jak lima tadi. Pecah semok, bila perlu pecah semok. Main jak dua, jak telu. Rebut, rebut, rebut. Nah. Ayo, ya, sayang. Tuh, apa tadi, pertama, jangan tegur lah, tuh, nah. Cara mengerti. Ayo, ada yang mau ngiring lagi? Nah, stop, stop, stop. Ini, ayo. Oh, oh, ayo. Nah. Barong, Bang, barong, barong, barong. Barong, barong. Barong, barong, barong. Bumi Getas, bumi seni, luar biasa. Tepuk tangan buat adik-adik dulu, yuk. Manusia! Hei, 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 hei. Ori karang jagat diraja-raja. Semoga. Cepat. Cepat. Cepat, cepat. Cepat. Rai. Ya? Nah. Nah. Nih. Nih. Nih, barong nih, Mbok. Kayak gini. Aduh, bener nih. Seneb basang cantik Rai. Nah, bener. Uyang-uyang cang Rai. Apa? Enggak. Oyong malu deh, Rai. Ya. Asané cang beling deh. Nih, turah, Mbok. Eh, bangun gawat, nah. Sing. Oyong malu. Yén ané cenik-cenik busan kan sing mungkin. Asané busané truna, tuh deh beling. Oh. Kan kumis cara Bagus Wirata tuh. Nah, Beli. Siapa namanya, Beli? Siapa? Mang Dika. Diolas juang tiang, Beli. Nih, aduh, nyangat-nyangat nih. Periksané, periksané. Si, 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 si. Si, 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 ini. Buung, cang beling, buung, buung. Ais, adi mau buung payu beling. Layah bahasa aja, no. Weh. Lunas tepuk tangan majeng ring ida dané semeton titiang sareng sami sané wénten ring gedang jagat Getas. Yéning sampun ida dané sareng sami pakedék pakayung sing to ané apiang sing kéto. Sayuwakti. Tetujon maraga mai nak ngaturang ayah nunas ica. Nunas ica. Nunas ngidih ica kedék mangda prasida pakedék pakayung semeton titiang sareng sami sané wénten riki, malih pisan titiang wénten riki, atur-aturan saking Bapak Wayan Tagel Winarta niki nggih ring galah wenginé mangkin nunas tepuk tangan malih pisan. Mate rai jua padingoha. Inggih Ratu, wusan punika magegonyakan sané mangkin, napi wénten té pawecana durus-durus Ratu? Bawas nira ranga jani. Inggih Ratu, tiang sampun sayaga. Baik. Ya. Ada telantas gelang niané badan di jagat. Panepi siring. Panepi siring sing kéto. Sayuwakti. Rwa bhinéda jani sing dadi palasan. Nak sada bareng-bareng berdampingan. Liang gelah dong suba jeliang. Liang. Sepete sing dadi kelitin rai. Napi sané mawinan sungsut ring Kadi rasa kudang tiban gelah dini manadi tapeng wijang di panepi siring. Sayuwakti. Kayang jani gelah kondén ané madan awang gelah rabi, Dra. Nika sané mawinan sungsut ring kayun Ratu. Jero mangku. Jero mangku, jero mangku. Wéh, jeneng jero mangku, dong. Aduh, bensi sepet engkang, Dra. Napi? Tikeh nénén tawang nyi. Nggih. Tiga nyiman ngalih tikeh bolong kéné. Cén tikeh kampret niki. Karpété bolong niki. Néh, tutup sanget tengah banget tengah. Sayuwakti, sayuwakti. Jani, gelah malila cita kemu ke taman nyén nawang dituman gelah jodoh ané bagus-bagus cén sing kéné. Meyas rika. Bagus né pang cara ané Mang Dika marotu. Oke. Eh, Bu, tenang, Bu. Film kuntilanak menanti nih. Rai. Ya. Betul banget, jalan jani ring gelah malila cita ke taman.